Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum chyeju shakawn nga nngai law. Shara mung hkrunlam hkawm law ai majaw, ndai lapran gaw mungga ningnan ni n lu mara ya lam ni nga ai. Hpung masha ni mung shara hkawm mat jang n mu jang, grai san ai, sara e, galaw ga du mat wa ni ta, nga i, grai dum ai lam tsun ai, mungga grai hpang gara ai lam tsun ai, shara hpe dum ai naw nga ai majaw, shara grai kabu ai, hpung masha ni mungga hpang gara ai lam, mungga la nga ai lam tsun jang, shara mung grai kabu ai i, shara pyi dai ram kabu yang, nanhte hpe hpan da ai Karai Kasang, mungga a madu grau nna kabu na rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, mungga hta gaw gap ai asak hkrun lam byin na grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw mungga hte asak hkrung ai wa, mungga hte tinang asak hkrun lam hpe gaw gap ai wa i, mungga hpe baw shadawn da ai wa hpe Karai Kasang tam nga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta lu timung, aten n lu timung, Karai Kasang hpe aten raw na nawku daw jau ra nga ai. Ya, Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta gaw, ya nan nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu, nga na shadum da nga ai. Ya nan nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai da yaw, dai majaw, ndai ahkying aten ladaw hpe anhte ni atsawm sha chye lata chye lang na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte ngwi pyaw ai, hkam kaja ai, hkawm sa hkawm wa lu ai, i, gun hku dum tam sha ni myit hkrum myit ra nga lu ai, Karai Kasang a chyeju rai sai. Dai ahkying aten ni hpe anhte manu shadan na, Karai Kasang hpe aten jaw ga. Manu dan ai hku Karai Kasang hte anhte a asak hkrun lam hpe gaw gap na aten shama ga. Dai rai yang, anhte gaw ngwi pyaw ai chyeju, hkam kaja ai chyeju, myit hkrum ai chyeju, awng dang ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju hkam la lu na re. Ya hpung masha nkau mi myit n pyaw hpa gaw, laban shani hpe malap kau ai re, i, laban shani du tim pyi, laban re malap kau, langai ya kaw na 6 ya gara, gara gaw 2 ya kun, gara gaw 3 ya kun, gara gaw 1 ya kun, gara 6 ya kun, gara laban re kun, n chye ai ni nga ai. Laban du jang kajawng, taw laban bai du wa sai ni nga ngu, kajawng ai ni grai nga, dai hku n mai byin ai. Dai ni anhte Karai Kasang jaw tawn da aten kaja lu nga na, Karai Kasang hpe n dum ai, 1 ya gara re, 2 ya re, gara re, n chye yang, anhte asak hkrun lam hta hpang hkrat nan na ni re ai. Hpang n hkrat n yu jang, Karai Kasang jaw tawn da aten hpe anhte ni manu shadan na chye lang ga, rai yang, Karai Kasang anhte hpe shawng kaw shaman ai chyeju jaw na re, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Madu Yesu Hkristu gaw lai wa sai shaning 2000 ntsa hta, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 24 gaw, myihtoi htoi da ga gaw dai ni dik tup wa lam ni law law nga sai re ai. Dai Chyum daw gaw yu ai shaloi gaw, Mahte laika daw kaba 24 daw kaji 36 hta rai timung, dai shani hte ahkying hpe chyawm gaw kadai mung n chye lu ai, lamu kasa hte kasha pyi dai hpe n chye lu ai, Wa hkrai sha dai hpe chye lu ai, nga na tsun ai i. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga de shinggyim masha ni hpe rapture, special rapture ချီဆောင်ခြင်း i, shinggyim masha ni hpe sa shaga la na nhtoi hpe da yaw, Satan mung n chye, n mu lu ai lamu kasa mung n chye, dik shale, anhte hpe hkye hkrang la ngut sai Madu Yesu Hkristu gaw pyi, Madu Yesu Hkristu pyi naw gaw da, dai nhtoi ahkying aten hpe n chye nga ai da, Wa hkrai sha chye ai, nga tsun ai i, Kawa Karai Kasang Yehowa sha chye ai, nga na tsun ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta, mala shara muktuk makdak rai nna, asak n mai hkrung sai. Tinang hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe galoi mung chyeju dum nga na, asak hkrung nga na, shi hpe aten jaw nga na, shi hte kanawn mazum nga na, shi hte aten la nga na grai ahkyak ai. Dai ni kut nung hku hpe Karai Kasang shaman ya, dai wa asak hkrun lam hpe chyeju jaw ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga de asak hkrung nga na, Madu Yesu Hkristu hpe yu sa na lam hpe anhte myit shang sha ra ai. Ya dai ni anhte hkalup hpung, ndai hkalup hpung gaw, teke libre grai masa rai nga. Dai majaw Yesu hkye hkrang la hpe anhte atsawm sha kam ga ai i, Yesu Hkristu bai sa, anhte hpe ချီဆောင်ခြင်း rapture sa shaga la lam kam ga ai, ndai Second Coming of Jesus Christ, Hkristu Yesu ဒုတိယအကြိမ်ကြွလာခြင်း, Yesu Hkristu lahkawng nang bai yu sa wa hpe mung anhte hkalup hpung ni hkap la kamsham ga ai. Rai timung, ချီဆောင်ခြင်း rapture hpe anhte dai ram, grai wa madung tawn da lam n nga ai. Anhte hkalup hpung ni gaw i, ပြုပြင်ပြောင်းလဲရေး wa di, mungkan tsaw jang tsaw na, mungkan ntsa lu su nga mu nga mai jang, anhte lu su nga mu nga mai na, galai shai a yang jang, galai shai a na i, mungkan hta i, nga mu nga mai hpe madung tawn da, hkum dingnung sap sana rai nga, dai hpe sha madung tawn da rai timung, ya nanhte hpe shara bai shadum ai lam rai nga, dai majaw laga ya kaga denomination ni, ndai fundamental makam zawn re ni i, shanhte ni gaw Yesu Hkristu hpe yu sa wa na shinggyim masha ni hpe jahkrung shalun la na, rapture hpe grai myit shang sha ai, ya shara na manang gaw shara hpe tsun nga ai. ဆရာ အိမ်ထောင်မပြုသေးဘူးလား၊ အိမ်ထောင်ပြုတော့လေ nga i, sara nan hpa majaw dinghku n de, shi e dinghku de nu le nga, ချည်ဆောင်ခြင်းနီးပြီနော် nga, rapture ni sai yaw nga, shi gaw lai wa sai, shi ning dinghku de sai, ya madu jan gaw na wum na sin rai sai, shata kru rai sai nga, du na shi ning January, February kaw gaw lu n hten, laga, denomination kaga hpunau Hkristan hpung ni gaw grai ndai Yesu Hkristu yu sa na lam hpe grai myit shang sha, dai majaw ya, Yesu yu wa na hpung hpe myit mada a la nga ai nawku hpung pyi nga ai i, Yesu Hkristu lahkawng nang yu wa na hpe myit mada la nga ai hpung nga ai. Dai majaw dai ni anhte Yesu yu wa na ten hpe anhte la na grai ahkyak ai. Lagut gaw na nta hta sa wa na hpe nang chye yang, na nta sin na nga taw na rai nga ai. Rai timung, n chye ai majaw nang hkawm mat wa n rai ni, chyinghka gaw atsawm n shayup tawn da, atsawm n gyit kau da, alawng hta grang byi atsawm n la kau da, hkawm mat wa. Lagut gaw na nta na wan gyap na shan jahkraw la gun mat wa, hparaw shakau hkyeng ni la gun mat wa, htaw na hpung hkum pu wa gen yu salik lu yang salik hpai maw a ya, ndai gumhpraw sumpu mu jang gumhpraw sumpu hpai maw a ya, nang la ma na, chye na rai yang, chye na rai yang gaw nta sin na la taw na rai nga, n chye ai majaw nang dam kau da, ndai shamat sai le. Dai zawn sha Yesu Hkristu mu da yaw, kadai n chye hku she sa wa na re i, kawa hta le na kadai mung n chye da, kamu kasa mung n chye, Satan mung n chye, shi pyi naw n chye ai da. Dai majaw dai ni, Yesu galoi sa na anhte n chye ai, nambat langai gaw anhte Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu hku hkap la kamsham nga na matu grai ahkyak ai. Noa na prat aten ladaw hta, dai aten hta masha ni yawng gaw Karai Kasang a ga madat mat wa, shanhte chye ai hku grai asak hkrung lam dam ma ai majaw, Karai Kasang gaw mungkan ga de yu ai shaloi, Noa a kut dinghku hpe mu ai. Noa a kut dinghku hpe mu majaw, Karai Kasang Noa a kut dinghku hpe hkye la ai. Noa hpe Karai Kasang jai lang nna e, shi nga dai lup dai hpang ga gaw, 120 ning tup shi, sanghpaw li galaw nna ngaw, shi hkaw tsun ai magam bungli galaw, myit malai lu manu law, Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hpe kashin kau sa na re, myit malai lu mu, nga na tsun ai shaloi, hpa baw da, shi a dai lup dai hpang ga mare masha ni shi hpe jahpoi ai sawng ai, jahpyak ai, htwi, nang zawn re masha, ndai zawn re lamu ga kang, kaw ga lahkang pyi ga sai, hpa rai na, hka tung na daw, manyi mayu, ha ha ha, htwi, hka pang lai pyi n nga me nga na, chyawm jahpoi chyawm ai sawng, rai tim Noa gaw myit galu gala, Karai Kasang tsun ai ga hpe madat mara nna i, 120 ning tup shi bungli galaw ai i, 120 ning tup shi tara hau ai, Karai Kasang tsun shangun ai ga hpe tsun ai tim kadai mung n galai n shai wa, moi larung ru wa, marang htu wa ngu, shaloi gaw hka tung galu kaba wa i, hka ling wa shaloi, mungkan ntsa e, anu e, wa e, myit malai lu ni e law, ya Noa tsun ai wa n kam kau naw, hkye la rit nga tim, Betlehem kaman sha i, dai gaw yawng lim si ma re. Dai zawn sha dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe mungkan ga ntsa de yu sa na, shi kamsham ai nawku hpung masha ni hpe jahkrung shalun la na lam tsun tawn da gaw, shaning 2000 ning jan sai re ai. Noa gaw 120 ning tara hau nna shadum ai hpang, Karai Kasang galaw ai re. Dai ni Yesu Hkristu anhte hpe shadum ai, shi hpe yu sa na lam htet kau da gaw, shaning 2000 ning jan mat wa sai. Dai ni galoi yu sa na anhte n chye ai. 10 na yi 10:20 hpang Yesu mai yu sa zawn, 17 myi hpang mai yu sa ai. 10 na yi 10:05 hpawt de mai yu sa ai. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta jin jin myit masin ni hpe hkyen lajang tawn da na grai ahkyak nga re ai. Dai majaw dai ni Yesu Hkristu yu sa wa gaw, Noa ban prat na zawn i, myit mada gaw yu sa na re, dai hpe anhte atsawm sha chye na hkawn hkrang ra ai. Tinang a makam masham hpe tinang shat lai lai yu ra, ngai gaja wa Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu hku hkap la kamsham sai kun i, tinang asak hkrung lam hpe shat lai lai yu ai lam n nga jang gaw, dusat hte maren sha re ai. Dusat mu, kyu n hpyi ai, chyum laika n hti ai, langai ya lahkawng ya, hpa n tawt ai i shi gaw, dai hku sha nga ai. Kajawng timung Karai Kasang ngu na shi shaga na, n dum ai, n chye ai, dusat re ai majaw, dai zawn sha dai ni shinggyim masha ni, nawku jawng sa ai lam n nga, chyum laika hti lam n nga, akyu hpyi lam n nga, kun dung hku nawku woi lam n nga jang gaw, madu jan madu wa hte nga na dai hku sha nga jang, dusat hte maren sha re ai dai majaw, tinang a asak hkrung lam hpe tinang bai shat lai lai yu na grai ahkyak ai. Shat lai n lai ai asak hkrun lam gaw, hpa baw hte bung a ta nga yang, Chyum laika hta tsun ai gaw, shat lai n lai ai, du sat du myang shan sha lu na n rai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni nang mungga lam hpe nang myit yu sumru yu nna, asak hkrun lam hta bai gaw gap ai lam n nga jang, shat lai lai ai lam n nga jang nang gaw, n mai sha ai, du sat du myang, shat lai n lai ai du sat du myang hte bung na re. Chyum laika hta gaw, shat lai n lai du sat hpe n mai sha zawn, dai ni, na asak hkrun lam hta mung, mungga lam hta shat lai lai yu ai lam n nga ai, Karai Kasang a mungga hte asak n hkrung jang gaw, n mai sha du sat du myang hte bung na re ai. Makam masham hta shat lai lai yu ai lam n nga jang gaw, hkri n rawng ai hpun hte bung nga ai. Htaw hpun tsam punghkaw hte sha bung nga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, Yesu Hkristu anhte hpe e, shinggyim masha ni hpe, sa woi la, chi sawng chin, rap cha e, special kaw lawm na matu, anhte hkye hkrang la lam hpe atsawm myit mu myit hkrut na shajin da ra ai. Nang Yesu hpe kam jang, nang sumsing mungdan du na e, shi nang hpe shaga la na, nang kadai kam yang kadai Karai Kasang a chi sawng chin ngu gaw, anhte lamat na re ai. Yesu Hkristu anhte hpe jahkrung sa shaga la ai shaloi gaw, nang kara hkyang, tsi chya tawn da ai ni, palawng e, kaning re, tanat hka sanap hka chya tawn da, na tan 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 tawn da ai, labu kaji ntsa palawng mahkra run hprang, mungga ntsa ngam kaw ta na, jahkrung ashin lat lat Karai Kasang, chi sawng chin rap cha gaw special dai gaw shalawm la na re ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, sau hpring hkra bang tawn da ra, makam masham hpring hkra bang tawn da ra ai. Wan kawk gaw tu wa na matu sau hpring hkra rawng ra i? Dai wan kawk gaw ye nan n rawng jang wan n chyi ai. Dai wan kawk chyi na matu ye nan hpring hkra bang da ra. Dai ye nan hpring hkra bang da jang she wan hkrat shachyi dat yang, dai wan chyi taw nga hpe mu yang, aw, tu nga ai, ngu hpe mu na i? Anhte mai sa wa rai nga ai. Dai zawn sha Yesu Hkristu mung shi anhte hpe jahkrung sa shaga la, rap cha special kaw shalawm la na sa wa shaloi, shi hpe kam n kam shi mahkra mu ai. Shi hpe kam ai hpe sha Karai Kasang lata la kau na re i? Chi sawng chin ngu gaw hpri sharaw hte hpri bung nga ai. Kaja wa nan hpri jet jang gaw hpri sharaw sa hkra dat jang, la dat dan kap wa tsun, dai ni anhte gaw hpri sharaw sa hkra dat shaloi, kap na matu hpri jet anhte byin nga ra ai. Dai majaw, dai ni anhte hpri jet zawn na anhte ni makam masham hta nga ra ai, ngu nna yawng hkra hpe shadum ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte yup wa rawt wa Karai Kasang hpe dum nga na matu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga na matu grai ahkyak ai. Majoi mi wam tam yawng le, makam masham hta mung, n shang sha i, dai wa gaw du sat du myang hte sha bung ai, dai hku n mai asak hkrung ai. Langai ya kaw na 6 ya tup agam bungli galaw ai, Karai Kasang hpe chyeju n dum ai, shingdu tawn kau ai, dai hku n mai galaw i? Ya laban galoi du wa re anhte ni, n chye yang n mai ai, ndai n chye ai ngu gaw kun dinghku hta, jahpawt manap shana, dinghku dum nta masha ni nawku daw jau ai hkungga Karai Kasang man de n tawn da ai majaw re ai. Jahpawt shagu i, kun dinghku dum nta masha ni nawku daw jau ai hkungga Karai Kasang man de sit shang jang, laban galoi malap ai. Nu sha gaw, langai ya jahpawt sakse hkam pyaw nu sha, awa gaw 2 ya jahpawt akyu hpyi na re ai i, wa sha naw naw gaw 4 ya jahpawt hta, Chyum laika hti woi na re ai. Nu sha lu lu gaw laban jahpawt sakse hkam maw mwi hkai na re i, dai hku mahkra tsun kau jang, jahpawt hte jahpawt kadi ya de dum wa ai. Ya dai ni langai ya kaw na, 6 ya laban du hkra asak hkrung na, laban gara nhtoi re n chye ai ni, langai ya 2 ya gara nhtoi re n chye ai ni gaw yaw, jahpawt manap nawku daw jau ai, kun dinghku gaw n galaw ai majaw re ai. Tingkyang Chyum laika hti ai lam n galaw ai majaw re ai. Tinang na jahpawt shagu Chyum laika hti jang i, ngai jahpawt gaw, Mahte laika daw kaba 5 kaw na daw kaji 10 hti na langai ya jahpawt hta, rai 2 ya jahpawt gaw, Mahte laika daw kaba 11 kaw na daw kaba 20, mahkra masat kau sai gaw, koi htan la i, koi htan la sai nga jang gaw, galoi nhtoi hpe malap ai. Dai majaw dai ni hte Chyum laika hti ai, koi htan la gaw, galoi malap ai. Moi sara mu, koi htan la Chyum laika tsawm n hti shaloi, laban malap kau ai, masha ni, hai, sahpawng sa wa saga lu nga, hpa baw taw, mani shawng 10 ni a laban rai me, kaning na laban bai du wa sai ni, yu dai hku byin ai. Rai tinang jahpawt shagu e, Karai Kasang lam hpe myit yu, akyu hpyi ai lam ni galaw wa, Chyum laika ni hti wa jang, laban galoi re yawng hkra matsing ai. Dai majaw dai ni, anhte ni jahpawt shagu koi htan la ra ai, Chyum laika hti ra ai, kun dinghku dum nta masha ni, nawku daw jau ai lam hpe anhte ni galaw ra ai. Ndai lam gaw, kaja dik htum ai Karai Kasang man hta hkawm pyaw ai hkungga re, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Laban ngu hpe anhte grai hkungga ra, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang lata la, dai majaw ga shaka dingsa kaw nanhte Chyum laika law law hti yu mu i, dai laban nhtoi hpe shachyoi shapra na dum mu, da yaw masha mahkawng ai laban zuphpawng hpe anhte sa na matu, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw alang lang shadum ai yaw, dai laban gaw nanhte a lapran hte nye a lapran na, ga sadi rai nga, sakse rai nga nga, Israela amyu masha ni hpe grai tsun shadum ai. Kaja wa Israela amyu masha ni laban nhtoi hpe kaja wa na shachyoi shapra ai ya, tsane ai tindaw ngu ni gaw, 6 ya shani nawku daw jau ai hpung ni rai ma ai. Kaja wa nan shanhte ni gaw 6 ya hpe laban shatai ai majaw, 5 ya shana de kaw na bungli n galaw sai i, laban shani sha na malu masha mahkra hpe hkyen shajin kau da nna, asak hkrung ai shanhte ni dai hku galaw ai i. Laban shani gaw, kaja wa ga shaka dingsa kaw na hku u n sat sai, wa n sat sai, hkoi n chyup sai, laban kaw na mahkra de shana hkyen lajang kaw na, atsawm sha nawku daw jau ma ai. Dai ni anhte ni gaw, laban hpe n-gawn n sawn galaw, dai hku n mai. Ga shaka dingsat bat hta gaw, e ma kaw, e ma lu nga jang, dai wa laban nhtoi bai roi sai, dai wa majaw, shi hpe nlung din hte mai kabai sat ai. Dai majaw, ga shaka dingsat ai Israela amyu masha ni gaw laban hpe grai hkungga ai yaw, laban shani hkoi n chyup ai, u n sat ai, wa n sat ai i, manu mana manu shadan ai, magam ma naw nga mu n marawn ai i, manu mana sadi ai, lam hkawm din pyi gaw, ja ja n mai hkawm ai i, lawan lawan n mai hkawm ai, angwi sha she ngaw, kataw mayun ai zawn, ugan mayun gap ai zawn, na ngaw lam hkawm ai, angwi sha hkawm ai, dai hku rai nga, li e n mai hpai ai, Chyum laika tsun ga yang, Chyum laika pyi n mai hpai na rai nga, naw li ai majaw i, shat ga ma kyu hpyi ai, mayan pyi a ja wa n mai mahtui ai, htui nga hte dai wa laban hpe roi sai, mayan prat tim pyi naw gaw, ngwi sha shaw la nna ngaw, katsut na, dai hku ta de katsut na ngaw, hkumba hkan shakap kaw ta, dai hku yin, ngwi shum ni gaw n mai mahtau hpe tsun, dai zawn na sadi ai re. Ya dai ni, chyeju daw ga la ngu gaw, wa sha hka shi chyum laika hti ai, sa sa nawku jawng sa wa ga i, dai hku mai tsun. Dai ni anhte chyeju daw ga la hta grai manu shadan ra ai. Dai majaw ya nkau mi gaw, kru ya hpe grai rai nna, laban a matu hkyen lajang ai ni nga ai. Laban shani gaw gumhpraw lap manga bye mi maw mi maw n shaw sai, lap manga mung n je sai, alu shaw ai hta la nna, alu san da hta la nna, kaja wa nan, dai zawn e laban nhtoi hpe hkungga ni nga ai. Ya sha na num laban nhtoi hpe hkungga ai gaw lawm ai. Sha gaw lai wa sai shaning, shakwi tu ai majaw, nta yu wa ai, shaloi nu hpe tsun ai, anu e man ai sam makrung sha mayu nngai law, ngu sayang, sha nu sha ya dahpawt gaw laban re wa, nu hpe mani mung n tsun ai wa, mani tsun yang gaw, nu nai sam lap sa di dai na dahpawt gaw laban rai nga le, nu sha e nga i, dai jahpawt gaw nai sam lap n katut mat ai hku rai nga yu, tara hpe hkan ai yaw, tara hpe hkan jang yaw, myit simsa lam lu ai, ngwi pyaw lam lu ai, dai majaw dai ni, na asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte hkan nang hkan sa nga na i, Karai Kasang tsun da masum maroi hpe hkan nang hkan sa jang, ngwi pyaw Hkristan dinghku hpe mung madu la lu na re ai. Dai majaw laban nhtoi hpe mung anhte ni hkungga la ra ra ai, Yesu Hkristu bai du sa na nhtoi hpe mung anhte dum ra ai i, kundung kundum ta masha i, nawku daw jau ai lam, Chyum laika hti lam, koi htan galaw lam hpe mung anhte galaw ra ai. Dai hku galaw yang ngwi pyaw Hkristan dinghku rai na re, ngu nna n-gun jaw ai re ai. Ya nkau mi dai ni, chyeju daw ga la hta Madu Yesu Hkristu hpe kalan kasan galaw ai ni nga ai, gawn maling tet ai ni nga ai i, mara shagun kyu hpyi yang n lu jang, amyu myu nga zawn, Yesu hpe kamsham ai zawn, n kamsham ai ni yawng li yawng wa ni nga, dai hku n mai. Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham jang, nang galoi mi re re sumsing mungdan du ai i, Yesu rapture kaw nang hpe atsawm sha shalawm la na rai nga ai. Lama na nang dana hpa de Yesu Hkristu du sa wa yang, nang jahkrung nga nan taw sai nga jang, nang sha yawn ahkawk ra na lu, nang dai hku Yesu Hkristu shaga la gaw n lawm jang, nang sha yawn ra na, nang sha hkrat ra na i, hpang jahtum na Kyin dut sanit ni ngu, Bedan ji ga la 7 nit yaw, mungkan majan, Amegedung majan kaw nang jam jau na lu, nang langnat hpai ra, langnat hpai shangun shat makai gun jaw ra na lu, dai zawn ni gaw n lawm yu jang, ya kaw na anhte Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham ra ai. Ya nang Yesu Hkristu rapture ngut ai hpang gaw, nang dai hpe, Yesu hpe kamsham ai dai hta sumsing mungdan n mai du sai. Yesu zingri zingrat hkrum ai zawn, tinang dai zawn hkrum nna n nyet jang she sumsing mungdan n mai du sai. Baw daw sat kau hkrum jang she du sai. Nang gwi daw sat ai ni, jingret rat sat. Nang n gwi ai gaw, dai ahkying aten hta gaw nang sumsing mungdan dum yang jingret rat sat ngu, baw htau sat kau jang she sumsing mungdan mai du ai ya gaw, anhte chyeju daw ga la, Grik ga la re ai. Dai majaw, dai ahkying aten hta Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ra ai. Bedan ji ga la 7 nit ngu ai i, dai gaw anhte ni n hkrum na matu Yesu hpe kamsham ra ai. Dai gaw shang sai kaw na gaw nang e dang dim, dang dim e dang htawng, langnat hpai shangun, ga a pyi e palak palak nga wa sai nga jang, sanat htum pa hte hkindit wa ai, ayai hkra hkindit chyu na ra ai. Dai zawn re gaw anhte n lawm na matu, ya dai na, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham na i, gaja wa nan Karai Kasang tsaw awng sharawng gaw asak hkrung nga ga, Karai Kasang a matsun maroi ga ni hpe madat nna, tinang asak hkrung lam hpe gaw gap ga, gaja wa nan tinang asak hkrung lam gaw Karai Kasang a mungga hte asak hkrung hkawm sa na, ndai zawn e n shawm n kap ai aten hta, aten ladaw hta Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga na asak hkrung jang, ngwi pyaw gun dinghku ra na re ai. Madu jan madu wa, kashu kasha galoi mung koi htan hpe la ga, Chyum laika hti ga, gun dinghku kaw nna, jahpawt manap nawku daw jau hkungga, shana yup wa, rip ra shang hkungga galoi mung tawn ga, tinang Chyum laika hti nna kasha ni hpe gara jahpawt hpa baw hkungli galaw na mahkra tsam kau jang, laban hpe n malap ai, grai kaja ai lam re ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Laban nhtoi hpe shachyoi shapra ga, laban nhtoi hpe dum ga i, bungli gade galaw hkawm laban shani bungli lu hkring ning yang, grau kaja ai. Laban re chye nga ningdang Karai Kasang gaw tawngban jang Karai Kasang chye na lam ni nga i. Lu sa ging nga nna, lu sa ai hkawhkang lu nga na, dingsa nsa ni gaw mara kaba dik nga ai. Laban she malap kau hkra hkra, asak hkrung ai ni gaw du sat e bung nga ai. Dai zawn re gaw anhte n lawm ga, ngu na sha, shadum jahprang ai re ai. Ndai mungga hpe na la hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang karaw htum ai shaman ai chyeju bai jaw ya u ga. God bless you all. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.